Sansa sani Jisu kutrangi toitamon, aro Pharisis aro niyamo kutrunggur bujan usi nui toitamon. Orongbe Galilini para aro Judiani para aro Jerusalemni dumdak sungini para rubanata aro kalamba tanga telemaneke girini bul Jisu peke tongbamon. Saksa runjie bot mansakai kaina khosa damti takrai kaitang pai rabanata aro nok pimungi Jisuni nukhangi suthakhane una tananeke chinata. Okapeke orongbe kai gur gur sangkaini badanga okayo pairanga ram mansanata. Orongbe nokrang karanga dunge ringata aro nokrangi talio khorke dam peke una okai tokoro kaitangi mazari. Jisuni bara dubare pusanata. Jakapeke Jisu orongi mon putikayo nungata ubetemata o luga nangi pabujano dengkai sangjo. Usian Pharisis aro niyamo kutrunggur bujan kakorungi mazari bobaina songata. Ekai kai isorna nemsakai katha bobai kaibe changbe. Natai isorna putsa chang pabujano denga janga. Jisu orong ato gunaita uo phamanata aro sungata. Narong ekathani kakorungi muni ana gunaita. Bekai altua nangi pabujan mabrakukai changjo unkai na mungsa aro rujame reng une kanina. Natai narong phamana lagia ang nama busumutaini pabujano mabrakhuna kaini sabramusani bultoa. Uni badang ube bot mansakai kaina temata ang nanga kanieta mungsa nangi damor thone ra aro nukinareng. Tapnan ube urungi nukhangian mungsai ube kakaini gurkai damo thonerae aro isorna soksaye nukina rengata. Sakayan umuk amak sangata aro isona soksanata. Orongbe kurukayan phungata aro temata. Te sing hot manina lagi kayo nubjo. Uni sabani Jisu bajinga dogote rengata aro libi mungi khazana sokkai kaina nungata. Ube khazana sokkai nuki nui toitamon. Jisube una temata angi jikhar ruba. Aro libibe mungsaye dumda kanon rakhanata aro uni jikhar sumata. Okabeke libibe kakaini nuki Jisuni badang chungkai khawan jorainata. Aro pangranga khazna chokbatang aro berga kaitang ba upeke sana nunatamon. Natai Pharisi bujan aro niyamo kutrangbatang jan urungi majarini para changa uni trungbatango dabraye temata. Ana narong ekai tola chokkai aro papi bujan peke saita aro rungita. Jisu oronga khutaphenata kalam sakai kaina ana oja lagia natai kalam kai kaina se lagia. Ang dormi kaitanga prauna rubasanata natai papi tango mon traina nekese rubanata. Orong una sungata jonni trungbatangbe bare hubisra aro ardia aro Pharisi tangi trungbatang okhrian khara natai narongi bujanbe saita aro rungita. Jisu khutaphenata jituri saturini lugatang tongbapeke oronga narong mai rakusarange tana jangana.
Natai jela joa rubano jangoyo urungi para rai ringo. Okai sanise orongbe hobis palino. Ube oronga kutranggope kaninata saksaba maisam nenti pidan neno dapila pungsa. Okhore khardongbe orongbe pidan nen cheterakai ekanse rengo aro maisam nenti pidan phu nen phungkaibe pruna tongsa. Aro saksaba maisam tangina pidan soko khui rakhusa. Okhore khardongbe tangi parkeke rengo sokoba jene rengo aro tangiba nemsa e rengo. Natai pidam soko pidan tangi tise khui tana lagia. Aro saksaba maisam soko runge pidano namsa. Natai orong kania maisam soko se nema.